Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. What happened, that brings me to the point, because you've talked about leadership. What happened to your aspirations to become president of this country? Obviously, it meant that you needed to take the first of all, the route of PF leadership and then participate in. What happened to those ambitions? Tapali ificitike. Ifwe ambition yesu twafyalwa nayo nabapene ichilile. So nalefwako ba President Edgar ba Kainde banjashimako fe chalo for 3 months. 3 months kunjashimako echalo. Nga babwela 3 months pakesanja ati boma nitwalilila kuti nachishungulushe chalo echi bonse imwe kuti mulete otafe. How? Ine bazaki babosi bali mpere Copperbelt province, the heart of the economy of this country, when it was very critical. I went there nayayishingurusha Copperbelt. Kuishingurusha Copperbelt. Babosi baisaisa bandoresha banseka. Bandeta ku Lusaka. Ba Chief Justice Eileen Mambilima bashantumina phone. Bowman, I was very excited when I heard that you have been transferred into Lusaka. I was jumping. I knew that Lusaka now yachinja. If you anjevere baleti Eileen Mambilima, na isawe tao mayo twala ishako twalisa chishingurusha chi Lusaka. Zambia is about Lusaka and Copperbelt. If I managed Lusaka and Copperbelt, I can't fail to run this country. Bufi sana. Bufi ukuru sana. No bufi ukuru sana. These two provinces are critical to the governance system of this country. I managed. That's why by President Edgar Chagwa Lungu bali nsunga for 5 years. 5 solid years bansunga. Ba President Edgar Lungu bale ntuma ine ku China naba nandika byenu kasambilireni ko na fimbi. Twabwela twaisa mkuchita implement. This time actually we were supposed to be in last 2021 or 2022 we were supposed to be in Russia, because the Russian federal government invited Lusaka province and others to go to Russia. If you mule money ya cooperatives, malisha beni wa cooperatives ni ba Russia, ebe ni wa cooperatives alatafyaka bombe mu Zambia bufi unless we go and train our people, and we can only train them in Russia. The concept of cooperatives na bakaundo ko bayikopere ni ku Russia. Ko bayikopere. So inenga mwanjashima ko fecha roba zaki chwa President akainde banjashima fe, my brother Bowman 3 months if you ndefu ako fe. 3 months tichalo kuchingurusha. 3 months. And I'm not joking. And the same president has on several occasions condemned the Patriotic Front regime on how it managed the affairs of the country, that the management of affairs of the country was so careless such that this country lost international recognition. Shabufi. And his travels, his travels to the benefits or benefits being accrued from his international relations. And he said, and I quote, in the spirit of transparency, we promised to keep the nation informed. Here are some of the benefits accrued from our international relations as we continue to reprofile Zambia's image abroad. Which simply means that if he is reprofiling Zambia's image abroad, meaning that this was messed up by the regime that preceded his. And he's showing it, and I think he's shown it that there is confidence being gained from the international community. He itemized some things such that his 2021 trip, for example, to the US attracted 30 million US dollars from USAID, 2 million vaccines amounting to about 300 million US dollars. When he went to UK, he attracted £1 billion in green growth compact for renewable energy. He's itemizing these things, trying to emphasize the point that, look, the international community is able now to give all these things, all these amounts of money, because confidence has been restored, which the international community lost because of the mismanagement of the old regime. Ba Zaki, ifyo fyonse filanda ba president apo tapali ifyo ifyo fima promises, ifyo fyafine fima promises balecitako prior to 2021 general elections. Eifyo isho impiya nga shili mu Zambia, Zambia will be the richest At least country. He's justifying his trips. Awe, takwaba kuchita justify fima trip. Ifyo trip kuchita justify ni filya ba President Edgar Chagwa Lungu vaenda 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 vapanga ma connection. President of Turkey alandinga mZambia, President of Turkey aisa muno mZambia for bilateral talks, and it's not a small president, big president, big president. Turkey aisa mZambia. President of India aisa mZambia, not for talk shows, not for talk shows, for serious business. After bakumana ba boss na ba Turkey, things started moving in our country. Twakweteko na Turkish Airline, you remember? Ba India baisa baisalanda ati aa, lekeni tumikulireko ama flyover bridge, tumiswireko Lusaka, because one day chikakomeka chi Lusaka echo. Batwiswira ama roads ba AFCON because of the discussion which President Edgar Lungu had with the Indian the president and Indian prime minister. Those are real things which we can even see, and they are tangible things. Nomwe babosi ba Hakainde, ba president ba Hakainde balemona kwati amaZambians baicha. "Baby, don't cry, nalakuletera sweet." Naumona ama pictures aya palifi chocolate, shani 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 shani. Okay, umwana aikalisha nokukesha ati badadi barere barereta babwera badadi zero, takuli chocolate na biscuit. Efi filetita babosi ba Hakainde Hichilema. Twali bachita advise, but it's a pity that the president are still keeping people can't help him, people like Kakubo. Uli omwe chomfa fye bwino amanone yandeke chapwa manone fye yandeke omfa fye bwino nama allowances chapwa. He has no plan for this country, that Kapiri boy. Nothing, nothing. Ask people who have been in foreign affairs before. Go and ask VJ, go and ask Harry Kalaba. That office is a very serious office. You become president advisor when it comes to international relations and international investment. Investors, before coming here, they see eye to eye with foreign affairs. Now bakakubo bena bali mfafe bwino indeke indeke nama microphone tapali okufika tutwala indeke nama microphone tapali okufika tutwala. Ba boss of bafuide okuchita ba Hakainde, one, let him move foreign affairs minister Kakubo. Kakubo has failed the president, but the president tabalemona ati uyu mwaiche amfirwa uyu mwaiche tabalemona. Agriculture minister, ba president bafwile bamufunyako. Energy minister, ba president bafwile bamufunyako. Ba president bafwile ba shaking ichi chintu chabwe ichi. Apa tufikile ndani ku DMMU nga natuchita declare disaster. The cabinet for President Hakainde Hichilema, it's a disaster. Because tapali of balechita. Tapali of balechita. So, if you fyonse babikile apo ba president, fima promises. Nga shaise ndalama esho, Zambia ino nshita nga ili the richest country in the world. But abasungu teti bakupele mpiesho bufi. Walimona Libya yaku yabasungu fo imoneka lelo. Libya yabasungu na Libya yakwa Gaddafi. Wewe wingatemwapo nisa. Libya yabasungu nangu Libya yakwa Gaddafi. Libya yabasungu ya malwele, poverty, infrastructure yalionaika, ifintu fyonse fyalibipa. E Libya yabasungu. Libya yakwa Gaddafi twinshi twalemona? Twalemona ama citizens ba ku Libya balebafulesha n'abashibomba. Libya yalechita na help other African nation. E Libya twaishibe. So abasungu kuti baisa lelo kuno mukutemwa Zambia bapata Libya. Elo ifwe kuti twabachitekela abasungu ati ena muntu temwa Libya fyakwe fyo. Awe Libya ni neighbor wesu. Ni neighbor wesu Libya. So fyakwa Libya nga fyali sasa. Ifwe teti tulowe ifwe lelo bufi. Abasungu teti bese mukuwamya echalo cha ku Zambia. Ichi chalo fwe bakaiwamisha ni fwe bene. Abasungu aba nga balefo okuwamya echalo cha ku Zambia. Nishi bachitire dribo chiluba na privatization. Nishi bamuchitire dribo. Kosi nga balefo okuwamya nga baisha tawo chiluba. Ifwe twaitemwa ma Zambians. Ifwe twa believe mu industrialization. Lekeni tumipeleko fyolupia. Muchite revamp ya makampani azaya yalebomba. Mwingishe nchitwa abantu benu. Mukule fipatala. Mukule misebo. Ngabali tutema. Imanda shila shaba copper belt. Bantu ba mumpelembe dililingi abafwa. Bantu ba mu Luanshya mine abafwa. Bantu ba mu Nkana mine. Bantu ba ku Mufulira mine. Bantu ba ku Chambeshi. Bantu ba ku Chingola. Bantu ba ku Chilila Bombo mulandu wa pressure na stress. Eba fwa kuli. Nishita batutemenwe ilya time. Aba basungu aba. Nishita batutemenwe bazaki. Bese batutemwe lero. How? Fyabufisana ebyo. That's why tulanda IMF kweba ati nibaka bwalala. Bapompwe bamushibila nsala. Baisa kuno. Bali bakashana babili. Baisa ku Zambia n'abaidinsa n'okwidinsa bakashana babili. Ku fashion show, talk show. Oyo baisa mu kuchita kuno ku Zambia. Tapalefu baishile mu kuchita kuno ku Zambia. That other lady from President Biden's government always ali kunani ku Congress kulya mu kufwaya extension ya debt ceiling. Always. They are failing. They are failing to handle their debt. Elo baisa kuno nomba kuno kuli ba Zambia. No, imwe debt, i debt ni so. I debt ni so imwe. Ka economy case waka no. We are talking about $6 billion. Ba China abene baisa fwa no kutukongwesha na shimbi. Ba China te pressure, ifwe tatoba kwatira pressure ba China. China mubo tu. China mubo tu. China. China is good. Okay? Ba America na ba IMF nga bali tutemwa. Pressure ilefuma ku Eurobond. Ekulefuma pressure. And they want China to come on the table because of paying their people. Ninshi teti bebele abantu babo ati imwe Zambia awe loleleni tiyeni tubapeeleko ba Zambia inshita tuba nangu tubapeeleshe indalama tulabeko because ifwe nifwe ba America twalamipela ba Zambia muli banesu so that wisule economy yobe but mulefwaya ba China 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 naka 6 billion ba China nabo ati oh ifwe tatukwete pressure iyi ifwe ba Zambia nga tulefwaya kuti twabapela na shimbi inkongole twabapela tiyeni infrastructure tulemipela na shimbi indalama China is ready to give Zambia more money they are ready but balya abasungu balya ba America na ba, ba IMF balya bene balefwaya abantu babo basende indalama ifyo balefwaya tefyo fibomba ifyo bazaki so ifwe ba China o ba America nga balitutemwa batufunishepo fye pali ya 50 billion baletwala ku kuli nani kulya ni kwisa Ukraine 6, 50 billion nde baletwala ku Ukraine bafunyepo fye 6 billion bashite inkongole ku Russia ku nani ku China bashite bafunyepo batupele bashite elo ifwe nomba batupele na zero interest rate tukabapele nga tulefwaya in 30 years or 40 years but China they are ready actually to give us this inkongole okuilipila nangu 40 years they are ready so balya abasungu balya tufwile tulebalolesha n'amenso yabili tulebalolesha n'amenso yabili bazaki bonse banesu ba America banesu ba Britain banesu ba China banesu ba Russia banesu but kwaliba umunobe wa Parazaki bazaki nshikwete ubunga okay mutumeni Innocent esa nalamupelako 200 ashite ubunga kwaliba na banasu bachisha mwambazi bakwino tabakwete ubunga and busy I think nalaisa nga napwa bakwino bafwa nensala umuntu nomoneka but bazaki imwe 2 minutes namuchita respond kuli ba Innocent ebunenu bulya na ifwe bene abanesu bonse banesu bonse tulapoka amanani elo ba America nga balitutemwa sana America they believe in pharmaceuticals that's what they believe in ninshi tabakulilamo fye muno mu Zambia ichakupanga ma ARV ichakupanga ma capsules ichakupanga imiti ishapusana pusana bachikula fye muno mwine mu Zambia kwati mwe bena Zambia ichi so that naifwe tuleshitako imiti ishinono mwalishiba Minister of Health budget yabo ikulu ya ku miti so ba America nga balitutemwa kulanda fye na abantu bama companies pharmaceutical those big pharmaceutical companies baisachita set up industry muno mu Zambia twamona kwati banesu China twalishiba ati munesu pantu twalimona infrastructure yakwe we have seen China's infrastructure when IMF director came when that Helen lady came baikilile pa international airport bapitile mu matubes ya pa international airport fya Chinese ma Chinese mulya limbi tababebele kuli ba president ilya airport abakulile impya sha ku China that is Chinese money ilya MFEZ baileko that is Chinese model okay so Chinese infrastructure it is noticed in Zambia it is noticed in Zambia we want to notice also to have a British infrastructure we want to have Americans in infrastructure we want to see American roads we want to see British roads in Zambia as well that's what we want to see. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go. Audio Jungle.